Tere õhtust, head vaatajad! Selle hooaja rahvaadvokaadi viimane saade on algamas. Me oleme sellel hooajal rääkinud väga paljudest erinevatest asjadest, kuid kindlasti see raam kogu möödunud aastale ja ka tänasele aastale on ikkagi Eesti sada. Ja meil on olnud väga sümpaatseid meenutusi ajast, mille veel küllalt suur osa meist on läbi teinud, see on nõukogude okupatsiooni aastad ja oleme rääkinud sellest, missugune see elu oli tegelikult näiteks kunsti intelligentsi silmade läbi vaadatuna ja muidugi ühe väga selle seltskonna ereda niisuguse isiksuse suu ja silmade läbi, kes ka täna on meie saate külaliseks, see on Heinz Valk, kelle kohta ma just ka kusagilt veel ühte ilusat epiteeti lugesin, et sa oled ka niisugune vabaduse laulik ja vabaduse kuulutaja. Küsin selle kõige trafaretsema, aga ma olen kindel, et sinu käes saan kõige adekvaatsema vastuse. Kas me niisugust Eestit siis tõepoolest tahtsime? Kui sa mõtled seda tahtmise aega kuskiligi aastatesse 88 või 90, siis tuleb aru anda, et tookord me elasime idealismis ja illusioonides. Sest see vana Eesti enne sõjaaegne, eriti 30 aastate, see kuldne aeg, see on või pika aastakümnete jooksul ju okupatsiooni ajal. Ma mäletan väga hästi vanemate inimeste juttudest ja igasugustest meenutustest. See aja jooksul muutus kuldsemaks, kui ta tegelikult oli. Sest kas või paar niisugust näidet ju. Valdav osa 30. aastate Eesti tööinimestest ei saanud pensioni, kui nad jõudsid sellisesse ikka. Rääkimata täielikult tasuta arstiabist ja veel paljust muust. Nii et oli tore, et see aeg niisuguse kuldsena tundus, sest see innustas. See pani igatsema seda ja ma mäletin, et me oma ja minagi oma kõnedes sageli ütlesin, et noh, et kui me vabaks saame, ehitame üles jälle kauni, harmoonilise, vaba, õnneliku Eesti. See oli kõik tore ja ma ei pane seda illusioonides hõljumist üldse pahaks. See aitas meid, sest kui on siht ja see oli meie siht jõuda kas või selle Eestini, kuigi vahepeal oli maailm ju 50 aastat arenenud, just muutunud. Ja ka see 39. aasta Eesti, kui ta oleks saanud edasi vabalt, iseseisvalt toimida, oleks olnud sootuks teine kui see oli meie ettekujutustes. Nii et sellega seoses ma võin öelda jah, et me põrutasime oma unelmates natukene mööda ja mõne koha pealt võib-olla kõvasti mööda. Kuid see on andestatav ja see tõttu ma ei tahagi nüüd tollaseid eksimusi ja vigu tunnistades öelda, et ei, sellist Eestit me ei tahtnud. Me kujutasime ette teissugust Eestit kui see, mis nüüd on. Aga see ei tähenda, et meie kujutlused olid õiged ja õigustatud. Ja kui nüüd tulla siis sellesse tänasesse Eestisse,
mida ma väga armastan ja millest ma väga lugu pean. Siis siin on meil ju endiselt jälle uued illusioonid jalus. Uued ülepingutatud unelmad ja mööda rehkendamised. Võib-olla, et nii peabki olema, kes seda teab. Me oleme ju lõpuks vabaduses elanud ju nii lühikest aega. See 25 või 30 aastat, mis nüüd varsti täis saab, see on ikka ühe riigi ja rahva elus üks lühikene ajajupp ainult. Ja see tõttu ka isegi vabadusega ja demokraatiaga kohanemine, selle nii omaks võtmine, et sa sellele enam ei mõtlegi, vaid sa toimid nende mängureeglite raames loomu omaselt, nagu me õhku hingame või kätt lehvitame, kui tuttav vastu tuleb. See võtab ka aega. See võtab ka aega peale kauba, kui sellest õudsest minevikud tagast on kogu aeg midagi risti põiki jalus, mis jälle nagu paneb komistama või valima mitte just kõige arukamat teed, mida mööda on vaja minna. Ma olen mõelnud selle üle palju kordi, miks on Eestis nii palju tigedust ja õelust. On ju. On. Seda kohtab iga päev. Ma seda sotsiaalmeedia kommentaarium üldse... Ma ei räägigi. Ma nendest ei vaata. See on demokraatia solgiauk. Ma vabandan väljenduse pärast, aga ma ei saa aru siia maani, miks neid lubatakse ilma tsenseerimata avalikus ette. See ei ole ei vabadus, see ei ole sõnavabadus, see ei ole demokraatia, vaid see on hiljem või pigem häbi plekk. Ja nüüd selle üle juureldes ma olen nagu jõudnud järeldusele, et see tigedus, vaenulikus, õelus, see on jäänuk meie orjapõlvest. Ma ei mõtle selle all seda muisset mõisaorjust, vaid seda punaorjust, mis meie vaimu ja hinge tublisti moonutas. See on tüüpiline orja käitumine, vihata. Ori on ju niisugune, et ta ei ole rahul millegiga, et ta oma eluga rahul ei ole, see on mõistetav isegi. Aga selle juures, kui ori vihkab, siis ta ei vihka ainult oma ülemusi või kõike muid tähtsaid riigi ametnike ja kindraleid ja nii edasi, vaid ori vihkab ka teist orja. Ka teine ori talle ei meeldi. Talle ei meeldi need samad jooned, mis on temas kui orjas olemas. Ta näeb neid teise juures, aga ta ei näe neid enda juures. Ta ei näe neid enda juures, jah. Siin on silmaklapid ees. Vaat sellest niisugusest hinge ja vaimu pärssivast ja painavast olekust lahti saamine ei juhtu vist ühe põlvkonnaga. Kuigi jah, ma oma lapselapsi vaadates rõõmuga näen nendes hoopis teissuguseid iseloomu jooni ja ma ei näe sellist tigedust ja õelust enam, nagu on minu vanuste ja minust ka siin aastakümneid nooremate inimeste hulgas näha. Nii et lootus on ja kui väga laias plaanis meie Eesti olu ja meie rahva elu ja kõike seda vaadata, siis me peame alati arvestama paari komponendiga. Esiteks võimalused, eeldused ja võimed. See, mida me saaksime teha või võiksime teha,
Ja samas selle kõrval, mida me suudame teha, üks asi on tahta, teine asi on suuta ja need ei pruugi sageli olla nii-öelda samal tasapinnal või paraleelsed, seal tekivad võnked. Ja kui ei taheta selliseid lihtsaid tõdesid tunnistada, siis vaat tekivadki igasugused kriginad ja luulud, mis noh, seda ka aitab ka, ma väga vabandan meedia ees, millest ma väga lugu pean ja ka ise selles mängus osalen. Aga meedia sageli võimendab, ma ei tea, mille nimel või mis eesmärgi nimel, meie nagu mingisugust erilisust, et me oleme peaaegu juutide kõrval teine jumalast ära valitud rahvas. Ja kõik, mida me teeme, see on maailmale eeskujuks ja puhast kulda väärt. No ei ole ikka see asi niisugune. Nagu segan korraks vahele ja toongi ühe konkreetse näite, mida sina saad kindlasti väga hästi iseloomustada ja analüüsida, sest sa olid kõige selle juures ja selle sees. Kas nagu sa ise ütlesid, me oleme maailma parimad, meil ei olegi vaja enam siin midagi suurt ette võtta, aga vaata see, et me kõige parem rahvus oleme ja et me peame siin välja selgitama, kes meist tegelikult ikka need õiged eestlased on. See teema on hämmastavalt aktuaalne. Ka Anno Domini 2018, kui me kõik just kui tähistasime ja tähistame Eesti Vabariik 100 aastapäeva. No jah, see, kes meist on nüüd see kõige õigem eestlane ja kes ei kõlba üldse eestlaseks, see on ühe vähemuse, minu arvates küll, ühe vähemuse teadlik üleforseerimine. Oma partei propaganda vajadusel ja lootuses tõmmata sellega selliseid lihtsameelseid ja võib-olla mitte eriti sügavuti mõtlevaid inimesi enda poolt hääletama. See on jabur. See on absoluutselt jabur mõttekäik. Hakata eestlasi, keda on ju maailma mastaabis käputäis. Hakata meid lahterdama, hakata meie ühiskonda sellega lõhestama. Hakata tõrjuma neid inimesi, kes võib-olla ei ole nüüd sadu aastaid eestlastest esivanemaid omanud, vaid on ka, kelle soontes on ka muud ja võõrast verd. Ja tuleb ka kohe ütelda, et tõestage ära, et siis on need mitu sada aastat. Meie põhilised allikad algavad kusagil peale põhjasõda. Nii et läheb raskeks. Mul on meeles üks telesaade, kus oli Kristina Ojuland ja just enne seda või oligi sama saatega seotud, mul ei ole meeles üks Hiiuma poiss, kes rääkis ilusat puhast hiiu keelt, aga kes oli üsna tumeda nahavärviga ja kes pidas ennast hiidlaseks ja muidugi ka natuke eestlaseks, et hiidlane on hiidlane, ei maksa teda vägis eestlaseks teha. Ja siis Kristiine suur eurosaadika kõik ütles, et siin selle koha pealt tuleb nüüd seadusandjal mõelda, kas ikka niisugune Hiiuma poiss võib ikka eestlase nime kanda. Kui seda ütleb poliitik, kes on kõigele lisaks ka europarlamendis, ju suure ja kõva koolituse saanud. Kes on annud Eesti poolt allkirja meie liitumisele Euroopa Liiduga? Isegi see, jah. Kui selline inimene juba ütleb niisuguse asja välja, no mida siis tahta veel neist, kes
kes pole peale Õhtulehe üldse midagi muud lugenudki. Nii et siin on jah, see põld vajab ikka väga põhjalikku harimist. Aga võib-olla, et alustame kõige lihtsamate asjadega. Muidugi tänasel päeval ja sellel aastal on nüüd ka võib-olla harukordselt palju räägitud sellest, et ka rahvarinde loomisest möödus sel aastal 30 aastat. Aga jätkuvalt ikka kõikides toredates kommentaariumides ja mujalgi käib ju ikka see lõputu vihjamine, et aga see oli ju KGB poolt ellu kutsutud organisatsioon, nendele, kellele vaja anti Moskvas, nagu öeldakse, juhtnöörid ja seltsimehed tulid ja hakkasid siin siis niisugust lolli rahvast jooksutama ja küll hakati siin kraave kaevama. Hints, sinu elukogemuse, sinu harituse ja tundlikkuse juures ütle, kas oleks olnud teoreetiliselt võimalik sinusuguseid inimesi ära petta sellega? Ei, see on nüüd puhtal kujul erinevate poliitiliste jõudude ja erinevate eelistuste vaheline kähmlus. Sest kui see toimub mingisugusel argitasandil, olgu, seal tõusetub üles igasuguseid jaburaid ideid, aga kui isegi koolitatud ajaloolane end arvel laseb ennast sellega lohku tõmmata ja kirjutab oma värskes Eesti rahva loos, et umbes ilm selge, et see rahvarinne loodi ühe akadeemiku Kurtšatovi ettepaneku põhjal, siis ma võin nii teda kui ka teisi rahustada teatega, et rahvarinde idee oli juba sündinud aasta varem, kui Kurtšatov seda välja käis. Ja see, mis juhtus 13. aprillil 1998, see oli juba, nagu öeldakse, asja vormistamine. Enne seda käis aasta aega intensiivne töö ja arutlemine, millest võttis osa ka sinu lugupeetud abikaasa Rein. See töö oli märkamatu tollal, sellest ei teadnud mitte keegi, üks väikene ringkond ainult, sest 87 oli see ikkagi püssirohu tünni ümber mängimine, kus aru saadav, et sõna rahvarinne juba ütleb, mis seal taga oli ja mida oli aimata, eks ole. Ta ei olnud mingisugune herbaariumi kujundajate selts või margikogujate klubi või filatelistide klubi, vaid ta oli rahvarinne. Need, kes seda usuvad, et KGB tegi rahvarinde, uskugu seda ja mingu sellega kas või hauda ja õhaku veel enne viimast hingetõmmet, et ikkagi rahvarinde asutas KGB. Aga võtame nüüd sinna kõrvale Eesti komitee ja selle liikumise. Mina pean tunnistama, et olin täpselt samuti Eesti komitee valijate hulgas, käisin hääletamas, registreerimas ennast õigusjärgseks kodanikuks ja nii edasi ja nii edasi. Tänagi juhtusin ma kusagilt lugema, et võt ikkagi selle Eesti kongressi eesmärk oli iseseisev riik, aga rahvarinne tahtis ikkagi mingisuguseid paremaid tingimusi Nõukogude Liidu raam. Ja lugegu nad siis ametlike dokumente, näiteks 1989. aasta rahvarinde volikogu otsuseid, Balti Assamblee otsuseid, kus on igal pool selgelt välja öeldud Eesti riikluse eesmärgid õigusliku järjepidevuse raames, iseseisuse taastamine.
Nii et nendega on lootusetu vaielda ja pole mõtet, aga mis puudutab nüüd Moskva suhtumist ühte ja teise, siis noh, Rein Ruutso on teinud väga põhjaliku uurimistöö Moskva arhiivides, partei arhiivides ja seal, mis seal ilmneb, juba 1988. aastast alates on Moskva pidevalt ähmi täis ja leilis, et Baltikumi rahvarinded on seadnud eesmärgiks Eesti iseseisvuse väljaspool Nõukogude Liitu. Ja see mure ja igasugused konkreetsed ettepanekud ja plaanid, mis kõik aasta-aastalt kogu aeg sellega kaasas käisid, igal pool on just Baltikumi rahvarinded see Moskva peamiseks mureallikaks. Lühidalt öeldes nende kahe mõttelaadi vahe seisneb selles. Eesti Kongress lootis, ma rõhutan seda sõna lootis, et Moskva kuuletub nende nõudmistele alustada Eesti Kongressi kui Eesti kodanike esindusorganiga läbirääkimisi Eesti iseseisvuse taastamise üle. Ja ühtlasi ka nõuti nii Moskvalt kui ka lääneriikidelt Eesti Kongressi tunnustamist Eesti rahva seaduslikuks esindajaks. Mitte kumbegi ei juhtunud. Ükski lääneriik ei tunnustanud Eesti Kongressi niisuguses staatuses. Moskva ei teinud kuulmagi nende nõudmistest alustada läbirääkimisi, kuid sellele oli kogu nende idee ju rajatud. See, mida mööda läksid kõik kolm Baltikumi rahvarinnet ja ka Eestimaa rahvarinne ja hiljem Ülemnõukogu, kes nagu jätkas juba seda sama platformi. Meie tee oli parlamentaarne tee. Saadi aru, et kõige lollikindlam on olemasolevate võimustruktuuride ära kasutamine, igasuguste võimaluste, poliitiliste võimaluste pidev avardamine seadusandluse abil, selle sama seadusandluse abil ka jõuda selleni, et võetakse võim komparteilt, mis ju toimus ju imekähku. Pärast 1990. aasta Ülemnõukogu valimisi, kus Ülemnõukogu eestlastest rahvasaadikute valdav enamus olid kõik iseseisvuse poolt, me moodustasime esimest korda parteist sõltumatu valitsuse ja kõik muud võimustruktuurid ja kompartei jäi lühikese ajaga põmdi kõigest ilma. Seda nagu ei märgatud, ei saadudki aru, millal ära kadus. Et on midagi meilt niisugust tähtsat ära kadunud, kui seda oleks öeldud veel 87. aastal, et mõne aasta möödudes parteid enam võimul ei ole. No see oleks no, tore küll ja lõbus nali, aga et võtame selle peale ühe pitsi, aga ega see midagi targemat loota pole. Nii et see oli niisuguse aruka, loogilise mõtlemise rida. Kõik need eelnõud, mida Ülemnõukogu vastu võttis üksteise järel, kõik need valmistasid ette tulevast iseseisvat Eesti riiki. Mitte ainult mingisuguse niisuguse riikluse kestana, vaid me võtsime vastu mitusada seadust ja otsust, kus taastati ju eraomand, taastati talu, taastati oma valuuta. Kõik ettevalmistused tehti ära, et kui ükskord see hetk on käes, kus me saame oma iseseisvuse taastada, siis saaks riik hakata toimima. Eesti Kongress seda tööd ei teinud. Nende eesmärk oli ainult saavutada Moskva käes jah sõna ja siis alles hakata tegema vaatama, kõike seda, aga vahepeal peab ju riik ju toimima ka.
Nii et kahetsusväärselt on jah, inimeste mälu on valikuline ja väga lühike ja ei viitsita enam lugeda kunagisi vastuvõetud dokumente ja seadusi ja kõike muud. Kui keegi seda teeks, siis ta näeks, millist vastuvõetavad ka lääneriikidele vastuvõetavad rada mööda ma läksime, sest lääneriigid ei tahtnud, et me Moskvat nii-öelda alandaksime. Ühe tuuma suur riigi niisugune alandamine, see oleks olnud ohtlik asi, sest kunagi ei tea, mis moodi ta võib ühel hetkel mõne kindrali tuju mõjul toimida. Aga meie eesmärk ei olnud Moskvat alandada, vaid oma seaduslike riigiorganite tegevuse tulemusel jõuda nii kaugele, et meie riik oleks riigina olemas. Seda ütles ka näiteks tollane Saksa välisminister Genscher, kes ütles, et saage riigiks ja me tunnustame teie iseseisvust. Ja seda me taotlesimegi ja saavutasime. Riik oli tolla ajal selgelt ja oma riik oli vabaduse garant. Ja see soov taastada oma riiklus seostus tõepoolest vabadusega, õigusega olla oma maal peremees, ise otsustada asjade üle, mis on meie jaoks olulised. Aga nüüd, ütle Heinz, mis on siis juhtunud? Et tegelikult on meil küllalt pika aega Eesti poliitikas olnud võimul erakonnad, vähemasti üks erakond, kes on öelnud, et mida vähem riiki, seda parem. Kust on toimunud see nihe, et see oma riikluse niisugune aade on asendunud ikkagi selle samaga tõepoolest, mis meil oli nõukogude ajal. No mis sealt riigi poolt tuleb? No ainult halvad otsused. Kõik, mida see riik ette võtab, on halb. Kõik need ettepanekud ja soovid midagi muuta, no see on puhta saatanast, vähemasti osade silmis. No ja vaat siin on jälle mitu tasandit. Kui me jälgime Eesti riigi nüüd lähiminevikku, need viimaseid 10-20 aastat, siis on selge ja seda ütles ka meie eelmine president Ilves, et see, mis meid siia tõi, ei pruugi enam edasi viia. Nii et see inventuuri tegemine kõiges selles suures süsteemis, mille moodustavad nii hästi riik kui ka omavalitsused ja erakonnad ja poliitika ja kõik. See vajab muutusi. Selle kohta on ju mitu aastat aru peetud. Kunagi ju Jüri Raidla ettepanekul ju see kuulus jääkeldri koosolek ja ettepanekud riigireformiks. Need lasti valitseva seltskonna poolt vaikselt nagu tolmuks pudeneda. Alguses jaa, kõik on tore ja muidugi teeme ja oleme ja mis kõik. Ja mis nüüd selgub, mitte midagi pole muudetud. Nii väikses riigis nagu Eesti peab olema see rahva esindus selline, kes teeb ikka palehigis oma tööd ja teeb tööd mitte selle nimel, et me saaksime võimul püsida, vaid teevad tööd rahva ja riigi arengu ja tuleviku nimel. Vaat see perspektiiv on ähmastunud väga, väga kõvasti, sest juba praegu, kus veel valimisi pole, juba praegu, eks ole, loed siit, loed sealt, igalt poolt kumab läbi see, et peasi, et me pääseksime riigikokku. See on kõige tähtsam asi, aga mida me seal tegema hakkame? Mida seal, jah, nüüd võiks riigikogust teha, kus on seal värsked ideed, mida on tõesti
meie nii valitsemissüsteemil, meie majandusel, meie tervishoiu, hariduse, sotsiaalsüsteemil, kõigel on vaja. Sellest ei kippu ka kõppu. Ainult ebamäärased ütlused, et on vaja parandada, on vaja tegusam olla ja kõik. Mitte ühtegi konkreetsust, mitte mingit konkreetsust. Aga kas seda on üritatud või kas seda kompenseerib asjaolu, et me tõepoolest oleme ka ju juba pikka aega Euroopa Liidu liikmesriik? Et no, ütleme, kui me selle otsuse tegime, et me liitume, see oli ju rahva hääletusel vastu võetud otsus. See tegelikult paratamatult on tähendanud ka seda, et osa meie otsustusõigusest on delegeeritud nendele koosolekutele, mis toimuvad kusagil Brüsselis või mõnes muus linnas ja kus on esindatud kõikide liikmesriikide peaministrid või presidendid. Ja osa asju on jäänud meile. Et ka siit on nüüd tulnud see mingisugune niisugune lõnk sisse, et me nagu arvame, et, et küll Brüssel korraldab selle ära või vastupidi, me tegelikult kui me vaatame siin mõnda erakonda, siis nende puhul on pigem, et see Brüssel ja Euroopa Liit on veel topelt kurjast ja tegelikult me peaksime ikkagi tagasi minema nende aegade ja nende väärtuste juurde, mis meil oli siin Eestis ennem teist maailmasõda. Brüssel või ütleme Euroopa Liit suures tähenduses andis meile turvalisuse, andis meile võimaluse, suurepärase võimaluse majandussidemete sõlmimiseks ilma igasuguste takistusteta suure maailmaga. Andis võimaluse meile liikuda ilma viisumiteta midagi 120 riiki, eks ole. Meil on võimalus Euroopas igal pool minna õppima, ennast täiendama ja kui vaja ka minna kuskilegi mõnda teise Euroopa riiki tööle. Nii et siin on ikka need võimalused, mis sellega loodi, sellist vabadust, sellist võimaluste mitmekesisust ei ole Eesti rahval kunagi varem tema ajaloo jooksul olnud. 100% garantiid ei ole, et nüüd järgneks tõepoolest nende juristide ja ärimeeste poolt tõstatatud probleemi viimine ellu. No kui me seda nüüd ei tee, kui me ei tee seda riigi valitsemise reformi sõna ots mõttes ikka reformina, siis on täiesti loomulik meie saatuseks, et me oleme siin 10 aasta pärast tilpneme kuskilgi Euroopa Liidu liikmesriikide saba lõpus. Noh, jah, tõelaua andeks, eks me nii mõnegi asja poolest oleme seal juba, olemegi seal täna ja polegi seal tõeti kusagile kaugemale jõudnud vaatamata lubadusest, et me kohe ponnistuse järel oleme 5 rikkama riigi hulgas. Jah, ma usun ka, et see riigireformi idee ja mõte, see tuleb nagu väga tõsiselt läbi töötada. Muidugi ma nii palju vaidleksin sulle vastu, et need 28 meest või 26, nad on inimesed, kellel on Eesti Vabariigis tegelikult hästi läinud. Mitte sellepärast, et see oleks nendele sülle kukkunud, nad on kindlasti ise ka selle nimel väga palju vaeva näinud. Ja. Aga samal ajal me teame, et igas riigis ja igas ühiskonnas on tegelikult neid, keda peab ühiskond toetama. No, sellel on erinevad põhjused, aga nad ei saa hakkama. Ja kui nad ei saa hakkama, siis tegelikult nende vastuseis ja nende frustratsioon hakkab tegelikult ka seda arengut pidurdama. Nii et selle tasakaalupunkti leidmine, et need, kes suudavad ja tahavad, saaksid teha ja edeneda nii nagu nende võimed ja oskused seda lubavad, aga see samal ajal me ei jätaks kedagi maha lihtsalt sellepärast, et oletegi meil siin niisugused
äbarikud ja ei saa millegagi hakkama, no aga meie jõua siin ka tervet ilma soojaks kütta. Et ilmselt see dilemma on praegu veel vaja lahendada. Jah, prantslaste püstitatud revolutsiooni loosung vendlus, vabadus, võrdsus on väga ilus lugeda paperil. Aga seda vendlust ja võrdsust, seda ei saavutata maailm nii nagu ka vabaduski saavutata kunagi 100%-liselt. Sest inimesed sünnivad juba maailma ebavõrdsetena. Ühele on loodus või esivanemate geenid annud väärt iseloomu omadusi, võitlust, tahet elus hakkama saada, mitte lasta endast üle sõita, püüelda pidevalt mingite eesmärkide poole. Ja on inimesi, kes abitult tõstavad käed üles, no näed, ma olen pingutanud, aga mitte midagi pole välja tulnud. Sinna ei saagi midagi parata. Sellist kuldaega ei tule kunagi üheski teises riigis rääkimata Eestist, kus kõik oleksid võrdsed selle sõna õiges tähenduses. Üks asi on ilus loosung, teine asi on tegelik elu. Kuid, et seda ebavõrdsust tasandada ja muuta riigi inimeste, riigi elanike elu talutavaks, mitte nüüd võisest suplemiseks, seda me ei suuda kunagi, aga vähemalt talutavaks, et ta saaks eluga hakkama, saaks oma lapsed kasvatada ja võib-olla loota, et tema lastest tulevad nüüd need tegijad, kelleks tema ise suuteline ei olnud. Vaata, selleks ongi ju riik. Selleks ju kunagi aegade hämaruses tulidki tollaaegsed arukad pead kokku ja mõtlesid välja niisuguse nähtuse nagu riik. Just. Et kõigi riigi alamate eest mingil määral hoolitseda. Tollal muidugi olid need käärid väga suured ju võrreldes, aga tänapäeval on need võimalused juba sellise kas me nimetame seda heaolu riigiks või kuidas tahes, aga vähemalt seda saavutada, et siin riigis suurem osa, valdav osa inimestest tunneks ennast inimestena ja mitte mingi alamat sorti India kastisüsteemi järgi seal poris sumpajatena. Seda saame meie ise teha. Siin ei tule meile Brüssel appi. Brüssel võib meile anda küll raha niisuguse idee realiseerimiseks. Ja ta on seda teinud ikka päris priskelt, aga kõige selle me peame lahendama ja ellu viima ikkagi ise. Aga hind selle saate lõpetuseks ja selle rahvaadvokaadi hooaja lõpetuseks. Ma tahan sinu käest küsida, kas sa täna usud, et ükskord me ületame need vastuolud, selle kohati ikkagi väga teravaks mineva teineteise mittemõistmise. Ma räägin praegu Eestist, ma räägin praegu meie rahvast ja oma ühiskonnast. Kas sa usud, et me võime täna öelda, et ükskord me jõuame selle üksmeeleni nendes kõige tähtsamates küsimustes siiski nii kui nii? Ei, nii kui nii me ei jõua, aga selleks tuleb tööd teha, vaeva näha. Ja siin ju see on kõige raskem asi, mis tegelikult on inimesel enda sisse vaatamine ja aru saamine, mida ta on teinud, milleks ta on suuteline, mida ta võiks endaga teha, et ta veel rohkem suudaks ja et ta vabaneks võib olla sellisest taagast, mis kõike seda takistab. Vaat see enda sisse vaatamine, endaga tegelemine, mis peaks olema ju ühe vaba rahva ja riigi kodanike pidev töö. Vaata, mugavuses ja laiskuses kipub see käest minema ja ununema. Siin jälle, keda süüdistada või keda mitte.
laisk olla on ju tore, eks ole, kui sa ei pea vastutama, kui sa ei pea pingutama, kui sa saad küll nihverdada mingil moel või noh, eestlane on selle koha pealt ju okkupatsioonis õppinud suureks meistriks selle nihverdamise ja slikerdamise asjaga, sest tean ise paljusid inimesi, kes vaatan, et noh, pole nendel mingisugust niisugust töökohta ega vägevad firmad, mis raha sisse tooks, kurat, õu on autosid täis ja lakkamatult sõidetakse küll mõnulema Kreekasse, küll talvel Austriasse, mägedesse. Kust see tuleb? Seda ei ole näha. Aga vaat siin ongi see nõukogude süsteemist omandatud oskus petta riiki, petta ka oma kompanjone, tõmmata ühel nahküle kõrvade teisel ja siis saavutada oma hüved ja õnn ja kõike puha. Vaata, kui me suudaksime sellistest nähtustest vabaneda ja suudaksime vabaneda ka varem räägitud vihkamisest ja õelusest ja tigedusest, et hakkaksime nägema enda kõrval teist eestlast kui ühte toredat, sümpaatset kompanjoni, kellega koos midagi mõistlikku ja arukat ära teha, kätte võtta. Ja ma arvan, et see ongi see kõige olulise meeldus, et me kunagi, mitte meie, aga meie lapselapsed ja nende järeltulijad võiksid pühitseda kunagi 200. Eesti Vabariigi aastapäeva ja tunda rõõmu sellest ja vaadata tegelikult ka meie tänastele raskustele tagasi, kui sellistest ajaloo õppetundidele, mis ilmselt paratamatult on ikkagi vaja läbi käia, et jõuda selle parema ja suurema üksteise mõistmise, toetamise ja aru saamise. Eks ikka tuleb lapsepõlv, kasvuraskused tuleb ületada ja selja taha jätta ja meie riik ikkagi on veel lapsepõlves. Me pole veel isegi puberteedi ikka jõudnud. Nii et mina olen selles küll veendunud, et Eesti riigil ja ka neil inimestel, kes siin eesti keeles räägivad ja ise ennast eestlasteks peavad, mitte see neid, keda on eestlaseks mingi partei kuulutanud. See aeg tuleb, kus kõik mitte noh, vaste kõik, aga vähemalt suur osa nendest ideaalidest, mille poole ju inimkond kogu aeg püüdleb ja Eesti rahvas nende hulgas, et need siiski on täitunud. Ma usun seda. See on suurepärane lause lõpetamaks seda tänast saadet, seda hooaega. Kindel on see, et ilus suvi on juba käes, ei ole vaja öelda, et tuleb nii kui nii. Aga need asjade peale, mille eest me peame seisma ja mille eest võitlema ka veel järgmisel aastal ja 10 aasta pärast ja võib-olla ka 20 ja 30 aasta pärast. Nendest asjadest tahame me rääkida sügisel, kui meie saatesari peaks jätkuma. Ilusat suve sulle, Heinz. Tänan. Ja suureid täh kõige eest, mida sa oled teinud ja mida sa veel loodetavasti teed. Ja ilusat suve sümpaatsele Eesti rahvale. Just. Aitäh teile. Thank you.